Bore da, croeso I sesiwn Cymraeg I blant. Bore yma ni'n mynd I wneud trefn y dydd, a ni'n mynd I fod yn darllen stori diwrnod prysur Pepper. Good morning and welcome to this morning session. This morning we're going to do order of the day, and this morning we're reading diwrnod prysur Pepper, Pepper's busy day. Ydyn ni'n barod I ddechrau? Barod? Ni'n canu bore da, sut wyt ti? Sut wyt ti? Da iawn, diolch, bore da. Da iawn. Beth am ni ganu clap nesa? O, na, sorry, ni'n mynd I ganu hello I Dotty. Ni'n canu hello Dotty, hello Dotty, hello Dotty, hello a sut wyt ti? A wedyn ni'n canu hello ffrindiau. Ni'n canu hello ffrindiau, hello ffrindiau, hello ffrindiau, mae'n amser, hello a sut wyt ti? Da iawn chi. A ni'n mynd I ganu clap nesa. Ni'n canu clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3, clap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo, tap, 1, 2, 3, tap, 1, 2, 3, tap, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo, cut, 1, 2, 3, cut, 1, 2, 3, cut, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Sus, 1, 2, 3, sus, 1, 2, 3, sus, 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. O, da iawn chi, da iawn. Nesa, ni'n mynd I ganu pipo. So, ydy pawb yn gallu gweld Dotty'n cuddio? So, pawb gyda'i sgarffiau'n barod? A ni'n canu, ble mae Dotty, dyma hi, cuddio dan y sgarf, pipo. A wedyn ni'n canu ble mae ffrindiau. A ni'n canu, ble mae'n ffrindiau, dyma nhw, cuddio dan y sgarf, pipo. Da iawn chi, da iawn. A ni'n barod I ganu lan a lawr. Ni'n gallu symud y sgarf lan a lawr. Ni'n canu lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr, a lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr, a lan a lawr. A wedyn ni'n neud nôl amlaen. Nôl amlaen, nôl amlaen, nôl amlaen, a nôl amlaen, nôl amlaen, nôl amlaen, nôl amlaen, a nôl amlaen. A wedyn ni'n gallu neud troi a throi. A ni'n canu troi a throi, troi a throi, troi a throi, a troi a throi, troi a throi, troi a throi, troi a throi, a troi a throi. A ni'n gallu neud cylch mawr, a cylch bach. A ni'n symud yn gyflym. Da iawn chi. Nawr ni'n barod I ddarllen y stori. So ni'n darllen diwrnod prysur Pepper. Mae hi'n 7 o'r gloch. Mae'n am 7 o'r gloch y bore. Mae Pepper yn deffro. Amser codi George, gwaeddodd Pepper. Mae hi'n 8 o'r gloch. Am 8 o'r gloch mae Pepper yn bwyta'i brecwast. Yummy, meddai Pepper. Gai fwy os gwelwch yn dda? Mae hi'n 9 o'r gloch.
Am 9:00 mae Peppa a George yn mynd i'r ysgol feithrin. Dyna lun o dinosaur, George, meddai Peppa. Mae hi'n... O, ni wedi colli tudalen. Mae hi'n 12:00. Am 12:00 mae Mrs Hirgon yn mynd â phawb allan am bicnic. Dwi wrth fy modd yn cael picnic, meddai Peppa. Mae hi'n 2:00. Am 2:00 mae Mami a Daddy mochyn yn dod i nôl Peppa a George yn y car. Bip, bip. Mae hi... O, na, ni wedi colli tudalen eto. Mae hi'n 3:00. Am 3:00 mae Peppa a George yn mynd i'r parc. Amser siglo ar y siglen, gwaeddau Peppa a Beca Bunny. Siglo ar y siglen. Da iawn chi. Mae hi'n 6:00. Am 6:00 mae hi'n amser swper. Crybog, gwaeddau Peppa. Mae fy hoff fwyd. O. Mae hi'n 7:00. Am 7:00 mae Peppa a George yn barod i fynd i gwely. Amser i sgrwbio a brwsio, meddai Peppa. Mae hi'n 8:00. Am 8:00 mae'n amser gwely. Mae Mami a Daddy mochyn yn dweud, nos da, ond... Mae Peppa a George yn cysgu'n sownd. Da iawn chi. So ni wedi dysgu am diwrnod prysur Peppa. Beth am i ni ddysgu sut i golchi dwylo? So ni'n canu dyma'r ffordd i olchi dwylo, i olchi dwylo, i olchi dwylo. Dyma'r ffordd i olchi dwylo yn gynnar yn y bore. A wedyn ni'n gallu golchi gwyneb. Dyma'r ffordd i olchi gwyneb, i olchi gwyneb, i olchi gwyneb. Dyma'r ffordd i olchi gwyneb yn gynnar yn y bore. A wedyn ni'n gallu brwsio gwallt. Dyma'r ffordd i brwsio gwallt, i brwsio gwallt, i brwsio gwallt. Dyma'r ffordd i brwsio gwallt yn gynnar yn y bore. Da iawn, a brwsio dannedd. Dyma'r ffordd i brwsio dannedd, i brwsio dannedd, i brwsio dannedd. Dyma'r ffordd i brwsio dannedd yn gynnar yn y bore. Da iawn chi. Beth am yn i fynd ar y bws nesaf? Dwi'n gallu cael yr olwynion ar y bws? So ni'n cael, mae'r olwynion ar y bws yn troi a throi, troi a throi, troi a throi. Mae'r olwynion ar y bws yn troi a throi, trwy y dydd. Beth am y wipers? So ni'n gallu gwneud y wipers i fynd nôl ymlaen? A ni'n cael, mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, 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 swish. Mae'r wipers ar y bws yn mynd swish, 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 trwy y dydd. Beth arall sydd ar y bws? O, mae'r corn ar y bws. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip, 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 bip. Mae'r corn ar y bws yn mynd bip, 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 trwy y dydd. Beth arall? O, mae'r babis ar y bws. Mae'r babis ar y bws yn mynd wa, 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 wa. Mae'r babis ar y bws yn mynd wa, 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 trwy y dydd. O, da iawn chi. Beth am i ni adeiladu tŷ bach? Dyn ni'n barod? Ni'n adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3, to ar ei benna, dyna ni. Sbïo mewn trwy'r ffenest, beth welwn ni, llygoden bach yn cysgu yn y tŷ.
Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden yn deffro i ffwrdd â hi. Da iawn, chi. Da iawn. Beth am i ni ganu heno? Pryd mae'n amser gwely, ni'n mynd i gysgu yn y nos. A ni'n canu heno, hen blant bach. Heno, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. Gwely, hen blant bach. Gwely, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. Cysgu, hen blant bach. Cysgu, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. Dyme, hen blant bach. O, da iawn chi. Beth am i ni ganu nesaf? 2 gi bach yn mynd am dro. Gyda ni 1 gi bach, 2 gi bach. A ni'n gwneud ci. A ni'n canu 2 gi bach yn mynd i'r coed. Esgyd newydd ar bob droed. 2 gi bach yn dŵad adre wedi colli 1 o'i sgidiau. 2 gi bach. O, da iawn chi. Da iawn. Beth am i ni ganu pen ysgwyddau coesau traed nesaf? Dyn ni'n barod? Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid, clistiau, trwyn a chig. Pen ysgwyddau coesau traed. Da iawn. Beth am pen lun, pen elyn a phen ôl? Barod? Pen lun, pen elyn a phen ôl a phen ôl. Pen lun, pen elyn a phen ôl a phen ôl a bôl a braich a tafod hir a main. Pen lun, pen elyn a phen ôl a phen ôl. Da iawn chi. A pawb yn gwybod le mae tafod? Chi'n gwybod? Da iawn. Chi wedi gallu neud e? Da iawn chi. Beth am Mr Hapus nesa? Ti'n ni gyd yn hapus? Barod? Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Mr Hapus ydw i. Ha ha ha. Ti'n ni gallu neud trip? Mr Trist ydw i. Boo-hoo. Mr Trist ydw i. Boo-hoo. Mr Trist ydw i. Mr Trist ydw i. Mr Trist ydw i. Boo-hoo. So ni'n gallu bod yn synllyd? Barod? Mr Synllyd ydw i. Hooray! Mr Synllyd ydw i. Hooray! Mr Synllyd ydw i. Mr Synllyd ydw i. Mr Synllyd ydw i. Hooray! Pwy sy'n gallu bod yn tawel? Mr Tawel ydw i. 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 Da iawn chi. Chi gyd yn tawel. Da iawn. Pwy sy'n gallu troi dwylan araf? Dyn ni'n barod? Ni'n troi dwylan araf. Ac yn gyflym!
yn araf, ac yn gyflym. Da iawn. Unwaith eto. Araf, ac yn gyflym. Da iawn chi. A wedyn ni'n gallu canu troi ein dwylo. Ni'n canu troi ein dwylo a troi ein dwylo a troi a throi fel hyn. Curon dwylo a curon dwylo a chlap fel hyn. Chwifio'n dwylo a chwifio'n dwylo a chwifio fel hyn. Da iawn. A ni'n barod i ganu hwyl fawr. Ni'n ganu hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Toodaloo a bantani, bantani, bantani. Toodaloo a bantani. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr. Gweld chi tro nesaf. Hwyl fawr. Diolch yn fawr am wylio. Thank you very much for watching. See you again soon. Gweld chi cyn bo hir. Hwyl fawr.